Банк карттинчи укҫана лавккари кассӑра илме пулать. Ку ҫӗнӗлӗхе нумай пулмасть Чӑваш Енре пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑ. Хальлӗхе эксперимента виҫӗ ял хутшӑнать. Ҫакна халӑх мӗнле йышӑнать, унӑн пуласлӑхӗ пур-и? Тӗплӗнрех сюжетра. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Урхас Кушкӑри лавкка тахҫанах ял халӑхне илӗртекен вырӑн пулса тӑнӑ. Суту-илӳ ҫуртне уҫсанах Валерия Чучакова усламҫӑ кунта тавар туяннӑшӑн клиентсене карттӑран укҫа тӳлемелли май туса панӑ. Ҫак ҫӗнӗлӗхпе уйрӑмах хулара пурӑнакансем усӑ кураҫҫӗ. Кану кунӗсенче нумай ҫын яла таврӑнать. Халӗ вара предприниматель тепӗр ҫӗнӗлӗх пурнӑҫа кӗртнӗ. Магазин пирӗн ӗҫлет 5 ҫул уже. Эпир Сбербанкпа договор туса и пире терминал килсе лартрӗҫ. Вара халь 2 уйӑх уже ӗҫлетпӗр эпир, наличный укҫа пама пулать. Питӗ удобно, ҫынсем питӗ савӑнаҫҫӗ, ҫавӑнпа пире те кӑмӑллӑ. Ват ҫынсем валли питӗ лайӑх терминал вӗсен, Марпоса та каймалла мар, Сбербанка каймалла мар, пин пата килмелле те и снимать тума пулать укҫа. Кассӑра пирӗн яланах укҫа тытса тӑратпӑр, яланах пур. Ку лавккара халӗ кирек кам та банк карттинчи укҫана алла илме пултарать. Ҫапла майпа пӗрремӗш уйӑхрах кассӑран 40 пин тенкӗ кӑларнӑ. Халӗ вара темиҫе хут нумайрах. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа кунта килекенсем кашни кунах ирхи 7 сехетрен пуҫласа каҫхи вуннӑччен усӑ курма пултараҫҫӗ. Ялти перекет касси вара эрнере икӗ кун икшер сехет кӑна ӗҫлет. Халӑх хӑшне каймаллине хӑй суйлать. Пӗр ик-виҫ кун хушшинче целый ял пӗлет. А так алӑксем ҫинче пур объявлени. И ҫыннисем те хӑш-пӗр чухне хоть хулари, хоть такам килеҫ, ыйтаҫ те кассӑра хӗрачисенчен. Вӗсем пирӗн яланах веҫех ӑнлантарса каласа параҫ. Ҫынсем пурте лайӑх теҫҫӗ, то, что ҫавӑн пек система, то, что ҫавӑн пек япала туса лартса панӑ пире валли тесе. Паянхи куна лавккара банк карттипе усӑ курса пӗр талӑкра 100 тенкӗрен пуҫласа 3 000 тенкӗ таран укҫа илме пулать. Ҫакӑ халӗ алӑран пенси илме чарӑннӑ ватӑсемшӗн те пысӑк пулӑшу. Эксперимент ӑнӑҫлӑ пулсан ку ҫӗнӗлӗхе кӑҫалах ытти районсенче те пурнӑҫа кӗртме пуҫлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Надежда Андреева, Павел Ритков.